Salsani sonmilon ba salnwini sonmilon omo hai khaiwi no kwtal committee teisa chongjago. To abo songothon, abo bini gothontantro ni je rules tongmani ba swijak tongmani abono maniwi ma cholenai. Na division committee, na onchol committee, na primary committee, na central committee. Jotorino kaisa gothontantro bono ullekh khaijak tongo. 3 bosor por por no kaisa kwtal committee wngnai. Ebong o 3 bosoro jora jodi tongkha hwnkhe General Secretary bini 3 bosorni achievement, bwswk jora tei kaham samung tangkha, bwswk jora tei khai mankha, ebong bwswk jora tei chwng songothon no agorwi mankha ba bini division committee no bwswk jora tei kaham khai mankha, abo bo report pes khaio. Bini kaham hamya abo bo ma sanai. Tei President overall joto jagao tangwi chaya wngkha, ba tangwi chaya samung kaham khai mankha, elakabasini sohojogita bwswk jora tei ba elakabasini sohojogita wngya wngwi samung khai maliya, omo hairok bo jodi tongkha hwnkhe ba bobo o achievement no bobo sa. To thik wngkha je wngmani chini party ei muhurte thanai Central Committee ni jokhon seminar wngphuru, aro decision rwjakkha je July mas ni last obdi jorao no somosto Tripura o party IPFT division committee ni reshuffle ba kwtal committee khanani jora rijakkha. Aboni loge chini Youth IPFT, aboni loge jodi chini ATISA, aboni loge jodi songothon tongkha hwnkhe ba Motor Sramik Union obo hai rok phano jani jani division wise o kaisa committee wngnani bini bagwi somoi sima centrally announcement khaijakkha je 31st ba 30 July. Tei chwng tabuk jaga jaga guriwi no party ni prochar sobha wngo, joining program wngo, one day seminar wngo, abo purno gothon committee ba reshuffle wng tongo, jekhane proyojon, bohai proyojon, obohai no wngo. Tei chini songothono teibo kwrak khe tisanani tei Tripuraland ni andolon no agorwi tinanani bagwi jono somorthon ba Tiprasa chwng bangya tongphano chwng chini teisani kok baksa thansa khe chwng yapri selai mano. Obo haino uansukgwino chwng agorwi laijak. To obono party khainani hwnkhe to party o to kwbangma tongo. Chwng borok bai aswk remungya, chwng borokni alochona o chwng kwrwi. Phiya ba borok bai tongwi, chawi, kwrwngwi, tangwi phaijak borok rok kwbangma tabuk chini loge o phaibaikha. Phaibaimani pore no chwng onek kisu message mankha je omo hai obostha o kuno dino no chwng Greater Tipraland solution wngnale belai hachalni kok, tai Motha hinwi thansa khe tonglainani aswk jora se bahai jani wngno, obo hai obostha o tongo. Party IPFT rok kaham khe tanglai bai de, hol kundul rogo kwlaiwi lab khe hai khamphrowi thwiwi nangna. Hai bo sajakha, sabo sa Tipra Mothani tabuk rajyo storni khoroksa netritto no ani uklok uklok bachagwi lama hinlai de hinlai de amo sao. Jodi proyojon khe ang tikhlai rwi mano o borok se. Abo bo onno jaga o ya. Maharaj ni palace o, palace ni barinda o okhor phelai phuru bo uklok uklok o tongwi se uklok sajago. O khithai lama o, o gati lama o sajaknai ya. Tophano bono bo chwng ma nainai, bobo andolon khaithung, iro tai khoroksa andolon khaithani, ta kebeng thung. IPFT belai khaklok, IPFT ni leader rok tabuk je tongnai, belai khaklok. Bwkha kotor, wanana digi bo thangya, kha kana digi bo thangya, kwbwi lama bo tongo. Aswkni bipod, party ni president kwtal, general secretary kwtal, MLA, montri, waisa bai meeting khe party IPFT no swbai kubui party o thangbai sinai hinwi okor thangjak. O jaga o hai khe wngya ko teisa wansugwi no yapri mase lainai, hai khe ba bahai wngnai hinwi tikinani, tikiri narwknani bagwi onek himsim wnglai tongmani jora o tai dwgya election bo phaima bai o bisingo party ni tei chini president founder NC sir chwngno jotono yakarwi thangma bai party ni samung khainani moton kuno lama se kwrwi kha, kuno scope se kwrwi kha, mwkhang chwngsawi party IPFT no mwthang narwknai dophani kok sanani moton sujuk kwrwi. Yang thang bo tuk swprakjago, yang bo ok nokni guardian thwimani, tei yang bo election ni hawa phaimani, tai dol songothon bo hai oroi poroi wngmani jorao bwswk obostha khe party IPFT tini o norok bai o jaga hall o achugwi kok salaimani jora mankha ba. O party torwi narwkmani bagwi ya. Tipraland nango wngwi se chwng tini o party no rokha ma khaio. Montri MLA teisa chagrana o party no rokha khaiye ye chwng naiya. Karon obo 14 bosor andolon kwcham. 14 bosor andolon o onek kisu agokjak. Officially tai bastob jekere chwng nogwi tongmani kwbangma manwi chwng nokjak. To aboni karono chini songothon no torinani bagwi kwtal jara thangnai chini magra phagra sao thangnai bisi hinkhe kaham, phainai bisi hinkhe tamo wngno saimaya ba. Thangnai to thangwi paikha kwthang tongwi no tabuk bwskangni phainaino naisonani jora mankha ble. Thangnai ba kaham wngsinai ble. Tabuk 3 bosorni bagwi tei kwtal committee announcement wngyano. O 3 bosorni daityo mannai rok, borok le bahai khe khaino, o chini party IPFT agami dino Tipraland ni andolon khaina thang thani o, abo se ang khe wana. Oroi poroi khaijagano bui bai, dol ni bisingo guri nini vision twi wngano, dol ni bisingo walai sulai wngano, dol ni bisingo bo nini monomalai no bwkha tinglaiya wnglaiyano, obo hai tang thung. Thangnai 3 bosoro je president secretary ni netritwo o je division committee party IPFT no je bwswk jora twi khai phaikha. Chini da Bimal bini 3 bosor amolo bo je khai phaimani onek kisu khaikha. Even oro nini kwbangma election election bo lorai phailaikha, kwbangma andolon bo khailaikha. Tabuk chini oro o president tongwi chini tongmani somoyo sara Tripura o no party kumar thana jora o chini Sanjit Babu kono mote rokha khe party narwk narwk tongkha. Kintu agami 3 bosor o to chwng teibo agogwi agogwi chwng agognai. Agoglaimani jora o president bini bwswk liability bo palon khaimano, bini daityo no, bini kortobyo no bo bwswk khaimano. Aboni upor se chwng joto nojor marinai. Sudu division committee wansuk khe joto duniya thik wngha haiya, central committee wansuk khe joto duniya chabaiya haiya, joto